Sandra, Sandra, Sandra. Sandra. Beramu isipepeza, inadi ukombozi pia. Edaula ibenua, kiasi na kuya edini, kuya tsangaya, hunu Komoria. Kaiteni ya mahaba, ya ubeta masiwa yetu, masiwa Komoro damu ndzima, masiwa Komoro dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa ya elea, Mola nde yarisaidia. Narikeni andzima, riheze wapania, mahaba ya dini na dunia. Beramu isipepeza, rangu mwezi 6 ya juillet. Edaula ibenua, zisiwa zatru zikati. Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya mahaba, ya ubeza ya masiwa. Nalawe, nalawe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Usiku wa leo inu, tsinikiwa ye dhwamana yahe mikro yinu. Hata ridje waswili ritimize programu ikao ndo yari bali ya hudja pvanu, riredjeyi harumwa malaho matukufu yahatru. Hayizo kabla ya kwezi watukufu, ngaridjuwao o wakati wa mwiso unu, ngaripvotelewao ni wananyasi na wananya hatru na wanashe hatru na wadjomba hatru na wazee wahatru wendji hakuu. Iyo nde mana ikao hayina wakati ridjo dja pvanu, nge lazimu ritowe fatiha, ripvesheye ze djamaa zahatru, ikao ndo wesa waswili ya mtukufu ikao ndo yariumba. Apvo ngaridjo utowe fatiha, risomeze kulu huwallahu, riwapvesheye mahsusu. Wakati wa mwiso unu, nde mwanamme hatru, mwanamme wa Radia, mwananyasi, mwanamshe wahatru, ikao si kasina ye pvanu, hayina wakati, ikao nde trésorier wahe collectif ya Paris. Ngamonao, iyo nde mana ikao kamtsumwona, isho nde shatsongesa ikao habakisha ho dahoni ili hauzingara le tanga, hayina mdru djo djailiwa, yende, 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 yende yamtukuze. Kwezi naritowe fatiha, ritowe ze kula. محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، الفاتحة على النبي وآله. الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Narimike mwalimu. اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم عليه. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وتول أمرنا واحفظ أولادنا واستر عيوبنا وطهر قلوبنا واختم بالصالحات أعمالنا يا كريم. اللهم اغفر له وارحمه وادخله في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه وادخله في الجنة. وتجاوز عن سيئاته، واحشره يا الله مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Kwezi, kwezi watukufu. Hama kawaida haina wakati ratsangalia pvanu. Bahi ye barnamaji yahatru kantsi ha hutuba zindji halisi halisi. Iyo nde mana ikao ritsaulia haina wakati rinike edhwamana wahatru ikao nde président wa collectif ya Paris, yarongoze wa Komori, nano owandru haina mndru urongoa elugha ya Shifarantsa, yaiyelewe, yadjuwe ezi ndazipvi ezidjiriyo harimwa emasiwa yahatru. Rangu le 24 mars 2019, hata ridja riwaswili o wakati ikao ndo rilo nuwo. Iyo nde mana ikao tsina tafsiri ya hutuba yahahe. Sha ngudjo itafsiri waye she, yeye waye, haukaya, eka tsulanda ntafsiri, ngamdjo tafsiri namna nyura djina nendjeze, odjumbe izo tsi, atsidjo kahamba, apvo ngedjo katsi pvamwaha. Iyo nde mana ikao nganimniko Docteur Halid Ben Halid, yaritole e discours mashhur yahe collectif ya Paris, yahe e 162e semaine ya manifestation yahe collectif ya Paris. تفضل مشكورا. شكرا. السلام عليكم. Bon, discours ngedjo nisiha harumwa emndru udjo ka urongoa Shikomori. Engwe ritsilatse wakati, ngamdjo ndjia direct harumwa discours. De l'émergence à l'immersion. Une dictature en quête de bouées de sauvetage. Chers compatriotes, mes chers camarades, encore une fois, le système contre la nation d'Assoumani Azali vient de confirmer les conséquences de son manque d'oxygène au cerveau, en témoignant son image d'une justice aux ordres des profiteurs du pouvoir dictatorial. Du crash de l'aviation de la compagnie AB Aviation, qui a causé la perte de 12 de nos compatriotes. Depuis le 26 février, le ministre Bazi n'a rien trouvé de mieux qu'à faire que de fermer la compagnie AB Aviation. On notera deux principales actions, nous apprend Hayba FM. Une virée en bateau de 2 jours après le crash pour suivre ce qu'il qualifie à juste titre de spectacle, des recherches de l'épave et des corps en mer. La suspension d'AB Aviation pour fragilité financière, selon le directeur du cabinet. Et que donnent les recherches ? Que sait-on ? Que fait-on du corps repêché à Mwali ? Que nous a dit le ministre ? Voilà des questions qui se posent à Hayba FM, questions qui n'aura pas de réponse, car ceux qui devraient répondre n'ont pas la tête à la cause nationale. L'heure est à la sauve-qui-peut. Ni les Français, promus du bureau d'enquête et d'analyse pour la sécurité de l'aviation civile, ni les Tanzaniens qui s'occupaient des enquêtes ne donnent aucun signe. Ils sont occupés par le ramadan, se demande Hayba. Des 12 citoyens décédés plutôt, ledit État n'a mené aucune enquête pour savoir les conséquences de ces décès, ni, si besoin, penser à venir en aide aux plus nécessiteux. En se contentant de cette posture, Assoumani Azali et son gouvernement illégal et illégitime démontrent encore, si besoin est, une dictature en quête de bouées de sauvetage, car le cap est en réalité vers l'immersion. De tous leurs faits et gestes, Assoumani et ses complices corrompus cherchent à détourner l'opinion du marasme socio-économique et de la faillite morale d'un régime incapable d'assurer le minimum du quotidien à la population. C'est dans un tel contexte qu'un régime à bout de souffle s'accroche au pouvoir en violation de l'ordre constitutionnel issu de l'accord-cadre de réconciliation nationale. Pour leur part, les différentes organisations regroupées au sein du Front commun des forces vives ne peuvent que rappeler leur attachement non négociable à l'ordre constitutionnel, notamment la présidence tournante en juin 2021, Mwali 2026, l'autonomie des îles et la bonne gouvernance. Un rapport des États-Unis en matière de droits de l'homme 2021 a accablé le système et les dirigeants de l'État comorien. De l'illégitimité du pouvoir aux abus des forces de sécurité, en passant par la justice-corruption, avec des arrestations et détentions arbitraires, avec de nombreux prisonniers politiques et la liberté d'expression inexistante, tout est démontré pour comme jamais. On est même en droit de se poser la question. Qu'est-ce qui se cache derrière ce crash ? Pire encore, on assiste toujours, comme ce fut le cas dernièrement en juin, que le dictateur envoie toujours sa femme comme pour confirmer qu'il préside dans la République des imberbes, que ce soit pour accueillir un chef d'État, que ce soit pour recevoir des dignitaires de la notabilité comorienne. Ambari bouscule ainsi le protocole à l'aéroport ou à l'Assemblée nationale. Du jamais vu dans les annales du pays, mes chers camarades. Les Comores appartiennent à tout le monde. Nous aurons notre propre, les véritables assises pour rétablir les vérités et pour sortir de la crise dont ils sont les auteurs. Nous ferons même nos états généraux pour mieux poser le diagnostic de notre pays et mettre des bases solides de notre conduite. Tout aura lieu quand l'état de droit, la démocratie, la légitimité et l'égalité seront de retour. Je vous remercie. Merci, merci, bravo, bravo, bravo. Mwishiya ha uradje discours ikao ndo yatolwa ni Docteur Khalid, yatolwa ha lugha ya Shifarantsa. Nafikiri nyontsi pia, sontsi pia, rielewa, be sha ngedjo kodjo rudi itraduire en anglais, ha Shikomori tsena, sha ya namnipveni ke mna mtsandzi mbapvi, nionese ha ufupvi ezo ikao ndizo Docteur Khalid yakao zionesa pvanu he lugha ya Shikomori. Tsina hamba makalima mendji. Hadhukuru ze habari zahusu ye AB Aviation. Haizo, hata riodjerwa sinu wakati rilo nuwo hunu kapvatsi tabuhithi ikao ndo zafanyishiha, ili wandru wadjuwe e ikaya pvala e AB Aviation ikamba be, hau ibaliwa nayi, hau ikaya, ani ikana mushkila makhsus. Izo nde ze habari ikao ndo zidhukuru. Donc, wakati rilo nuwo hunu kapvatsi rizidjuwao. Sha ndo masuala ridjiuzisao. Le suala ridjiuzisao. Est-ce que Azali nele tugu dja lahahe wafanya ndo ho retirer e licence ya AB Aviation, e seule compagnie ikao ndo ya Komori, na pvo kwatsina shawiri djina djina la uvita oharimwa ye masiwa ya Komori? Ile suala ikao nusu ngaridjiuzisao. Lazima ritsahe ridjuwe eza djiri ndrini, epvaka wade, upande wa husu shombo, upande wa husu e mwanadamu ikao ndo yashibalia. Haizo ngasi harimwa utsatsahuwa ili ridjuwe eza djiri oharimwa e hadisi inu. Sha karitsuamini ukaya wandru wa Azali ndo wadjo uzitsaha, wandru washinde wazidjuwe. Yende mana ikao ngaridjo para mwananyasi Abdurahim yadje yarongoze o Wangereza, nano Wakomori wadjuwao Shingereza, waelewe e hutuba yinu ike mbenufu hosoni mwa wandru wontsi pia. Assalamu alaikum. Tafadhali. Narishile mna kaswida rangu, ripvo mna hindru. Ha? Marhaba. Uyandzo ufaha kwetu, malanga humshangaza. Waangaliye wanyahatru, kaburini riwalaza. Kapvatsi za nkutunkutu, nyitsaho riwamiza. Waangaliye wanyahatru, kaburini riwalaza. Kapvatsi za nkutunkutu, nyitsaho riwamiza, nyitsaho riwamiza, nyitsaho riwamiza. Ha, pvanu leo kedjanya rishinge, kedjanya rishinge, inu leo kedjanya rishinge. Kedjanya rishinge, inu leo kedjanya rishinge. Kohoro bola dzumba lirengana huza. Kedjanya rishinge, inu leo kedjanya rishinge. Kedjanya rishinge, inu leo kedjanya rishinge. Kohoro bola dzumba lirengana huza. Mi tsikaza tamati, barua tsiusomea. Eba emadunga kuti, edini waitezea. Mi tsikaza tamati, barua tsiusomea. Eba emadunga kuti, edini waitezea. Warentsize malakuti, adhabu haweshea. Tawabanga we mtiti, yahamba Mngu ishiya. Warentsize malakuti, adhabu haweshea. Tawabanga we mtiti, yahamba Mngu ishiya, yahamba Mngu ishiya, yahamba Mngu ishiya. Ha, pvanu leo kedjanya rishinge, kedjanya rishinge, inu leo kedjanya rishinge. Kedjanya rishinge, inu leo kedjanya rishinge. Kohoro bola dzumba lirengana huza. Kedjanya rishinge, inu leo kedjanya rishinge. Kedjanya rishinge, inu leo kedjanya rishinge. Kohoro bola dzumba lirengana huza. Naam, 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 naam. Mwishiliya makalima matukufu ikao ndo yatekelezwa, wale mvandzi wahatru. Bakar Shamas. Shah Shamas. Nyontsi ngamumdjuwao nyontsi pia. Haizo, uliho Shah Shamas haroha. Hari hantsi ze tarehi, zahe madjumwa, ze kaswida ntukufu. Yo nde mana ikao lazima ridotsa sherehi, tsi bahi ngao d'actualité. Yo nde mana ikao ngaridjo para wandru tsena wendji, wendji, wendji wa actualité. Wadje wendelee ne ze barnamaji zinu, hauka ngamdjo uka pvala mi tsirumwa. Nishishe mndru hata mwenye adjo hudja. Yo nde mana ikao, bishwa tsi aderi waye, sha ngapvo yamtrendeya. Yo nde mana ikao ngamdjo para ye mndru ikao ndo namshishiya ye micro yinu, yadjendelee ne barnamaji yinu, hauka ngamdjo katika ufanya utsandzi upvatsuka mndru. Apvo ngamdjo para ye mwananyasi Lafev, yadje yazingare ye micro yinu, yendelee ne barnamaji. Marahaba kwezi watukufu. Kwezi watukufu wa Komoro, maungwana mashujaa ikao mrengeze mbana zinu randzi nde makati yahe maha 2019. Mmanao, mremao ni mvua, mremao ni djuwa, handani ngamdjo tsaha za samaha zahangu, hoka ibidi ketsi ka pvanu randzi kabla. Sha tsi ubiri pvanu harumwa mara ntsanu ndje hundra mbapvi nahima. Kwezi wa Komoro. Karina uka wale hoka mdjo kazi ni mbwana mwandisa, nambiye mwana Mayunusa ukaya ye hazi yinu, Yinu kayina mtaalamu wahayo, wala kayina mdjizi wahayo, wala kayina fundi wahayo, sha yo na ufaswaha, na udjizi, na ukalizi, Mnyezi Mungu haupva ze ndrongoo izo zontsi pia, we udjuwa hamba, we udjuwa urongowa, we na faswaha, we na udjizi. Izo nde zahe hazi inu kwezi. Nge kwezi wa Komori. Ezo hamba ngaridjo zamba. Sha pvanu makati rilo nawo yanu. Ze discours zahatru zinu. Ngariparana ha windji. Ngarambao zembi zindji Azali yafanyao. Nge leo ngandzo apvaha ritsanganyihe. Ha masa madzima. Rifungwe tsana. Eni djo renga discours pvanu ya pare mwananya ya mwingariye. Ngandzo riparana ha windji. Risihana ye masa. Riwane mbwene kosi. Hukaya pvahanu pvwaladhimu ike pvwadja. Sha ibakishe omkontsi pvwadzima. Rifikiri pvwadzima. Rende radjuse pvwadzima. Rehentsi pvwadzima. Nge kwezi. Heli nde hali za ndrongoo zinu zadisiwa ne mwanama Hadji Yunus. Ika Mnyezi Mungu ngudjo mbariki. Pvo yazingara funvu la tuso wontsi. Ngaridjo para ye mtukufu, mafundi watru, ikao ngamdjuzo wadjo wambe, wona faswaha, wona ilmu, wo madokter, uka wona malalo yo pvonesa, wona kalima za sukari, ikao hena mdru yeshiye mashusho yahe udjiviwa, Al-Ustaz Abdurrahim, yadje yaonese helu hekao, ndo mwizo ya mdo isha naye. Tafadhal, Ustaz. Aha, shukran. Respected brothers and sisters, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. From emergence to immersion, a dictatorship in search of life savers. Dear compatriots, my dear comrades, once again the system against the nation has just confirmed the consequences of its lack of oxygen to the brain by testifying to its image of a justice system at the orders of the beneficiaries of the dictatorial power. Since the plane crash of the company AB Aviation, which caused the loss of 12 of our compatriots since February the 26th, the Minister Bazi has found nothing better to do than to close the company AB Aviation. We note two main actions Haiba FM informed us. Number one, a trip for 2 days after the crash to follow what he rightly describes as the drama of the search for the wreckage and the bodies at sea. And number two, the suspension of AB Aviation for financial fragility, according to the cabinet director. What are the results of this search? What do we know? What is being done with the body discovered or recovered in Mwali? What did the minister say about it? These are questions that Haiba FM is asking itself. Questions that will not be answered because those who should be answering do not have the national cause in mind. Or rather, I say they don't have it at heart. It is time to run for your life. Neither the promised French from the Bureau of Investigation and Analysis of Civil Aviation Safety, nor the Tanzanians who were in charge of the investigations are given any sign. Are they busy with Ramadan? Out of the 12 citizens who died, the so-called state did not conduct any investigation to find out the consequences of these deaths, or, if necessary, to think of helping the most needy. By settling for this posture, Assoumani Azali and his illegal and illegitimate government demonstrate once again, if need be, a dictatorship in search of lifelines, because the cause is actually towards immersion. With all their actions, Assoumani and his corrupt associates seek to deviate public opinion from the socio-economic stagnation and moral bankruptcy of a regime that is incapable of providing the population with a minimum of daily life. It is in such a situation that an exhausted regime is hanging on to power in violation of the constitutional order resulting from the Framework Agreement on National Reconciliation. For their part, the various organizations grouped within the Joint Front of Living Forces can only recall their non-negotiable attachment to the constitutional order, notably the rotating presidency. Anjouan 2021, Mwali 2026, the autonomy of the islands and good governance. A United States Human Rights Report has damned the Comorian state system and leadership, from the illegitimacy of power to the abuses of the security forces to the corrupt justice system, with arbitrary arrests and detentions, with numerous political prisoners and non-existent freedom of expression. Everything is demonstrated for as ever. We are even entitled to ask the question, what is behind this spit? Worse still, as was the case recently in Anjouan, the dictator always sends his wife as if to confirm that he is presiding over the Republic of the Beardless, whether to welcome a head of state or to receive dignitaries of the Comorian notability. Ambari is thus upsetting the protocol, and at the airport or at the National Assembly, never seen in the country's history. My dear comrades, the Comoros belong to everyone. We will have our own real meetings to reestablish the truth and to get out of the crisis of which they are the authors. We will even hold our own Estates General to better diagnose our country and lay solid foundations for our conduct. Everything will take place when the rule of law, democracy, legitimacy and equality are back. Thank you very much. Mpaka daula ya haki. Thank you very much. Kwezi, hama ndo hali mweshi amesetselewa makalima nusu. Ikawe discours yahe mwananyasi Al-Ustadh Abdurrahim, ipangiha ha mparano, ipangiha ha mtsanganyiho, ipangiha ha namna ikao, wakati mwisha hapara comrade, tsi mwisha hapara ze parti zontsi, tsi mwisha hapara wananyasi wontsi majirani, ili mtsanganyihe. Na pvanu izo ndizo Qur'an yahamba, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Yeka djaka urongoa ukaya, ritsanganyihe na Azali. Sha ka hamba ritsifarikiana sisi wanu rakubaliana uka si nkonyo ndzima. Ritsifarikiana si rakubali uka si famille. Ritsifarikiana si rakubali uka ngarombo mwana mdzima. Izo nde fasiri ya Qur'an yinu, ya mafundi ya Qur'an ya yenu wakati, yabidi, rirenge mke msomo, hosoni mwatru, ribe ifurumia, ili Mwenyezi Mungu yadjo riwafikisha, yaribuze nyambepvo, hapvo yakasi wandru wa mbepvoni. Amina. Kwezi wa Komori, watukufu. Ngamdjoka wandisa mitsindo, wandisiwa na mwendo, wandisiwa na mikontsi. Na pvanu mafundi wanu, warambiwa ukaya heni pvahanu, nge bido pvake wote. Ye appel de Paris rikubaliana ke yatrenda Halidi. Sha eka Halidi hatrende pvahanu hende hatsanganyiha na wana, nge bidi pvahe yakubali ke, opvahanu watsanganyiha yapvo, wale mdji mwandru wa ili, yapvo ngamdjo pvake udjo trende. Yapvo ze appel de Paris zinu, ngamdjo zatsanganyiha, wakubaliana ukaya ngwaone tswadaho. Neshe tswadaho isho, sho kashitsho djirika. Sha wandru mangala he maarifa, mangala heze twabia, yeka yetsi mwidzi, yeka yetsi mlevi, yeka yetsi mshafu, yeka yetsi dhwalimu, wandru wamrenge hatrende pvahanu yapvo. Yapvo Kur'ani ni tukufu yatru yonesa, yeka mndru wanu yake imamu, wandru wamangala ze siwaya, wamangala wo msomo, wamangala nasaba. Izo ndizo kenge bidiyo, omikontsi hatru ne rizangaliye. Bahi wandru wada hata wandru wadje wangale maha, nde mndru mdru hazi yatrenda wandru. Hapvo kaunga rikubaliana uka sontsi pia rishomu. Sontsi pia ngasina akili. Sha ye maha yo tsi sawa. Yeka ye maha idjo rizole usiku udzima, sha ile ratsi ndzima. Uka Mnyezi Mungu woyi, he hantsi, ili heni pvahanu ridjo tsanganyiha, pvaka ye différence yahatru sontsi. Eka idja ye maha yo madzima, ye lera razalwa yo tsi ndzima, hawu mwezi razalwa yo tsi mdzima, hawu siku razalwa yo tsi mdzima. Nge kwezi ya Komori. Ngarandzo rikubaliane uka ngasi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wo mwezi unu hana dua ridjo hiomba Mnyezi Mungu ngudjo rikubalia. Sha ngandzo rirahate ze niya zahatru. Uka ze mbio razingara zinu, ze mbio rendao zinu, zinu mbio za haki, zinu mbio za kiislamu, zinu mbio ikao mtrume mtukufu rimdungao hazifanya na hawaswili. Uka wakati yeka wanamba na yaredjei Maka na Madina, mtrume kadjakaya Maka. Sha haroha, hapvo yaka handza ntsi yahahe, yaka handza mdji wahahe, uyenshi ha mastehi na adabu, hebe hatwala siasa, habaliyo wandru wadja, warenge Maka na Madina, watsina mashaka. Yo ndo maana wadja wa créer le diaspora yinu, Mnyezi Mungu yamba uka wandru udjo udjuha wende ntsi, wakati ndo wahao. Apvo sisi ridungu le fu mtrume yadunga, uka ridungo mwahatru ha twabia mbi, ridungo mwahatru ha umasikini, ridungo mwahatru ha ufujari, ridungo mwahatru ha namna tso ndiyo, ridja harumwa entsi yinu, ngarienshiyo. Sha, heni pvahu nde ngarirwao renda pvo ntsi dju hatru, apvo ngaridjo ntsi hatru. Si ndo ridunga le fu mtrume yadunga, uka si ndo ritwaliyao, rihundre maesha mema, oharumwa entsi yahatru. Nge kwezi ya Komori. Ngamdjo uka Komori, ngapvo wandru wambao mafundi. Ngamdjo uka Komori, ngapvo wandru wambao wanazioni. Sha wandru wawo kwatsu raisonner sawa. Ngapvo wanazioni warendo uka wa profession. Ngapvo wanazioni warendo uka wo wasoma ware Mungu. Ngamdjo pare mwanama, mtukufu, mdra Mungu, mswalihina, mwandza faswaha, ikao ngudjo shinda, yambe za hambwa harumwa Qur'an, yambe za hambwa harumwa ze hadisi, yadje yadjibu e mafundi wawo heze janibu zontsi, o wapei, no wema, Al-Ustadh Fakhruddin Said Abdu, renga ze mamlaka zinu, uonese, le tengo linu lidjuwe kaya sisi sene ze mbawa pia, ra Shingereza, madoktori wa Shingereza, madoktori wa Shiarabu, madoktori wa Kizungu, wahusiana ne ze mbawa zontsi pia, ngwao harumwa le tengo linu. Tafadhali, Ustadh. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا، أبدأ الشكر والتقدير للدولة التركية التي ساعدت من خلال الهلال الأحمر مساعدة رمضانية للمساكين والفقراء والمظلومين في جزر القمر. وأشكر أيضا المملكة العربية السعودية والمغرب والإمارات لمساعدتهم لظالم عثمان غزالي، لأنهم يساعدون هذا المجرم عثمان غزالي. ونقول لكم أننا في آخر الأيام أو ليالي القدر من شهر رمضان المبارك، ومع الأسف الشديد نكمل هذا الشهر رمضان كما بدأناه في الظلم والعطش والجوع والفقر والمشاكل في كل أنحاء. اليوم هذا الظالم الفاجر السفاك عثمان غزالي اتجه إلى منطقة بجيني ليعمل السينما، أنه يسهل البيع والشراء أو للتجارة، بعد أن أعلم أن معظم أيام هذا الشهر المبارك انتهت. ولكن الله سبحانه وتعالى يراه كما نقرأ في القرآن الكريم في أعظم آية: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. فللإمام المجرم الفاسق الظالم عثمان غزالي يجب أن يعلم أن الله يراه ما يفعله في الظلم حول الشعب القمري. ونقول أيضا للدول الإسلامية والعربية أنكم جميعا على علم أن هناك طائرة AB Aviation التي هبطت أو وقعت في جزيرة مهيلي، ولكنكم عملتم كما لم تعلموا أن هناك شهداء، فنسأل الله أن يرحمهم. آمين. وإن كنتم تحبون جزر القمر كنتم بعثتم مساعدات لإنقاذ هؤلاء المفقودين في هذه الطائرة لنعلم من قتل هؤلاء الركاب. لكن بالأسف الشديد، طالما ليس عثمان غزالي المريض أو المقتول، فعلتم كما لم تعلموا شيئا. إذن إن الله يراكم أنكم تحبون هذا الظالم وتسندونه فقط، ولكن لا تحبون الشعب جزر القمر المظلومين. Kwezi watukufu, e mwanama mtukufu Abdallah Fegwa zonesa pvanu, mi tsi wa kayiri sha ndo mweshelezi zo. Sha usiku wa juzi, wandru wafunguwao, tsipatiziwa mtsose kula video. Tsena ngaliya ewe ndo bimwedja wa itsena. Ewe ndo bimwedja. Hariyo la fundi, andubiya pvala damina, fundi la billahi uka. Ila tsi dini ila wala wambao ya ukufuru. Nge video mwanzenzi ya hanyu. Na mwende mavoti Macron, ba wange kayiri, ba inge wanu wandru shonga mreti Marine Le Pen. Eka mdru isandja harumwa Facebook inu kandzo mdru yadjuwe izo yambao, hauka ngapvo wasoma rahana wandru, ngapvo wasoma dja wandru, ngapvo watsusoma. Mbatsitsolelesa uka pvanu wandru wanilunga pia wanu wanazioni, ngapvo maulama wendji, waikaliao wanazioni hauka pvala ngwamba rugo za mdru. Oke, pvo ya jioni watsikandzana mbeuka. Hari, eka ndo madhhabi Ahli Sunna wal Jamaa, kedja lazimu mdru yadodeya raisi, reka hadja havoti, reka hadja haukana pvo wandru wamia, reka hauwa wandru wafu, reka zihidi nge bidi wandru wamtwi. Allah, kamonao. Subhanallah. Wala fasiri yapvo, katsiyo le fasiri ya république, république yamba jumhuri. E fasiri yapvo katsiyo lewa, e fasiri ya mamlaka, mamlaka iyo raiyam. Wao wandru waitafikiana ya ukana, ba inge, e mbaba wa inge na daba duhazi, sha eka hafu ye mwana hingudjorenga, yende ya ilatse, hau ya isise barini. Wao wandru wafikiane namna iyo. Sha ntsi indru adji, Mwenyezi Mungu, kabla ya raha djavumbuwa, e madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa, mdru redjeyi harumwa e masdar, e origine yahe dini. E origine yahe dini, iyo Al-Qur'an Al-Karim wa Sunnatu Nabawiyya. Apvo nge, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamba: "وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا." Ewe mwaka Ramadhani mdru kotso djarari yende basi ya tsorari ya fikiri wandru pia. Pvanu ngasina wababa wendji. Eka wende misirini wadje darasani wamba, mafundi wamba tsa ubo, ari mdru la tsao. Sababu, wala wandru waikayao, ramba ukana kun aliman, ka fundi usomese, au mutaalliman, hauke mnashioni, au mustami'an, hauke mdru wa ishiliyo kwa soma ngwambao. Basi wababa hatru wa ishiliya darasa hata wadjihundru wa mafundi, sha kwatsuenda wadjipvenu wa wababa kama tusomese wangu. Apvo leo, hodjirusa harumwa Ramadhani, djwabe ukana madhhabi Ahli Sunna wal Jamaa, yamba mdru kado lapviza dhwamana. Wende dhwamana wandru wawafikiana. E udiwaza harumwa Sirati Nabawiyya ukana pvanu wambao baya. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. Tsidja ukwezi. Wao wao maswahaba wawafikiana, uka uritende basi le mwana mainu sa zonesa pvanu, na la fevye uka aina wandru walo pvahanu, wawafikiana uka uritende pvanu. Sha tsi nde mdru ula ida bale misinga ya djafu mawani ya wandru, hafa funga wandru, udo amba wandru kwa mlapviza, eza pvili. Ingamdjo imamu wandru kwa mobile du. Wanu ndo wandru waikayao ware wavoti. Ikana mwemana mwi, hama de kemweza shonga woyi havoti wale leo, Macron, basi eka djangu siso dzaha, e kisilamu, nge lazimu ridaze hata yatimize manda. Zabari, mkana mwema, mtsawa mwi, yo nde namna wandru wako uristehi. Ngarielewa nao, yo hamba ukana, Yifo mtsi wilaya, ewali mwamteleza. Sha eka nyinyi tsi nde mamla, hata ngurudi kusisotsaha, halafu ngosubutu wambe ri mtsi ri mwembere dua. Basi, omwandoni mko uvoti mndru mko mtsunguwa, eka hata ngurudi nayi, wandru hamba, اللهم ول أمورنا خيارنا وأصلح ولاة أمورنا. Nguna subuhishe, wakena imani, wakena irubo wandru walitrendeya. Sha, mndru yadjaya wandru hafa pia, wandru wamba intiqam. Eze pia zikao wamba hata Nabii Nuhu. Haonesa ukana, watowa wamba wao, ولا يلدون إلا فاجرا كفارا. Azali, ngubaki yapvo, mwana mwana kahate mbeu ya Isaya, mze pembe laho, liyo hamba ukana, nyoha yetso za nyoha. Apvo nge sisi, eza mara isara waswilini zo Azali ya rirenda, ngarumba Mwenyezi Mungu yafanye mbayi wambao intiqam. Al-Muntaqim. Matso djari kashina djambo kufasiri za wandru, wandru, wandru wasoma. Djani, ngapvo wandru wasoma rahanani, ngapvo wandru wasoma mbe mititi rahanani. Sha, wetsi manada, na pvanu eke mndru ngwandzo yambe ndrongo za dini. Emba hili ya mwando itsahayo sharti, ngandzo mndru yake intelligent ya ele, e maksudi hindri. Ele bo, o wandru walo siri ngwadjo udja wamba Mwenyezi Mungu na asuluhishe Bashar al-Assad baada izo yarenda pia. Ngwadjo udja wambe leo sisi baada izo yarenda pia, wakati wamba ukana, اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. Uronese puissance yaho bo Mwenyezi Mungu. فإنه طغى. Haya wa Misri kaula zimu wastehi, baada haisa harenge, watamba daula ya kiislamu, baada Firauna wa yarenga, wandru wamba ni wa Mwenyezi Mungu ya mtowe, yarere mndru atire Kongo djukana irudi. Ngene le jawabu, lahe mndru wa ikayao, mbamwe zelo kwa zimu. Moti, lelo havotiwa. Eka lelo havotiwa hadjangu paro wandru watsibe nayi. Ngeyapvo sisi ngarudungao mndru yari amrisha rende nayi. Hareke katsum amrishani nayi, yapvo nge lazimu yo mumti. Na mwere mashe mna video uwo. Hareke katsum mredani nayi, katsu amrishani yabiyo mumti. Tayib. Mtso urambiyo ze ndjema, yazi amrisha zifanyiwe. Woko, ele djindu la batsi lile be ukana mimi ntsina ndrongo nina renda, izo na renda, izo na bani rende. Benu, ngapvo kwezi. Ngapvo wananyasi wa ulawa hafa, wo mdjomba mlo hibo ya tsebeza, eza rihundra zinu. Ngapvo kwezi. Wo utsini yo, katsudjuwa uka pvahiba passeport, katsudjuwa uka ngapvahiba o mali na diwani, katsudjuwa uka ngapvahiba o mali hydrocarbures, katsudjuwa o msadja djauli yo neze vyenu. Eze ndjema zi amrisha wandzo ri mtru hindri wambao. Izo mwambao bo Fahari na Said Abdullahi yo tsi dini. E dini nde Azali. Salamtak. Iyo nde namna mndru woko. Eka ilo wana mdazi hata mfunguwe mle bahidu. Mda mle mtro izo mwambao. Bame kwa nima zo shuruti za kiislamu. Ngazo mndru ya barihi. Yake mnono. Yake na akili. Ngeme mbo. Baba wa shioni. Wanu ngapvo watsu na diplôme sha wasomo. Ngapvo walo na akili ya mo, mantiki, yo nde logique. Yo nde logique. Utsisubutu urati Azali. Ikaya kama tsi mkomori. Utsizishiye watsuziona. Ya ukana, haina kati ya bado, mwa kutsangana doma, ne mwalimu kadha. Hata wale dona, ya wamba, wana yoha, na wamba sufa jihadi ya pondede ya mrege, edaba ulide yabo, anchi ya hula nge wazi. Eza mwezo pia, abada mundre mritsa kadha. Yabo, izo zontsi pia ngazi wanasawa ukana, wayi mushiriku. Ahini, i'lanan. Hadjuwa ukana bo kamera, ngapvo micro. Haka be équipe ya Selekati, ifayiri ya ina mwalimu kadha. Izo na bia siamini yo. Sha mndru ko eka amini kwa madizo kadha paro himidi ya micro na kamera ya mbokana. Eda one mwalimu leo. Na uvini wongo tsende wa male, wongo tsende wa shoyi. Yele hazi ya loli yo. Pvanu ngapvo wazee wahatru wekayao. Eka Azali hapashiya ngudjo ndudo angalia ndo, pvanu ngapvo hangalia ngapvo observe. Ngapvo konzi ya randzi wa dote ndo angalia shereke pvantsi wamba hindru ya umtowa duniani. Izo pia ngapvo wazee wahatru warumilao namna iyo dunga makana, marerera pvahu ya Azali. Ema notable oli ukawe de wa rongole midji wa irengeze, wadungo bali ya Azali weda na eno chana, ngwa mama taximan. Azali ngudjo ka, ema notable na ndo mbenge Azali ngwe. Haizo, hemna riyali, mna robo kumi. Wesi zana bokana, ni mafundi, eka kamtsombe za kweli, masaidiya, eya dhulumiwao, na msentema. Na bigiriya bambo no sipacha na ubega tsamba zone zitsu. Ortega kahunu, hashemeza Sambi, Sambi huduzula, etse bina da himidiya wala wangamiza Sambi mdjomba hahe, wakati kwa tuwe ula mteha. Ngapvo kwezi. Dja, we, debi we. Ibe hivi. Engezi numetiya za kweli. Eka wanu ma journaliste, enamna haina mfuntsa mzigo da morenga emarabiha ya msaidiye bo dja moreleshe yayo, ye de namna haina mfumbila kabila za média zinu zile bana. Ndapvo kwezi. Sha, baada wanu wanu wa ajabu, watsaha mahala na mdjufu mwa Mbeni yaliyo, wende wado filme djau ritiliya, watsaha tira mwetre ya pashiya, e mahala djili, harumwa tsumu na Ramadhani. Na mdjoka wanu kamtsina wandru, wanu wandru walemewa. Esi si harumwa Ramadhani, raulidiwa, ya mvyo ya hawa, nizaruka zarunga piya kamtsina nesi. Sha ngamdjao harumwa tsumu, yakobidi mtsahe darasa, yakobidi mtsahe. Nesi mdjo mdru wandru ambassadeur ni mwananyasi wanu. Ikayao, haina mfumbiri wa tsodo pvanu. Wadjo wonesa izo rambao. Sisi, eritundao ezidjiriyo Komori, eze ndjema rizishukuriya, eze mbi ramba tsi djao. Sha sile mndru wakayao, wadjo kaurantsi, eze ndrongoo ndjema zambao, wamba discours ya Shingereza pvanu, wamba ya Shiarabu, wamba ya Shikomori, wamba ya Shifarantsa. Izo zontsi piya, izo ngezitsanganyao, o ukweli waheza djiri Komori, rizitwaliye rizamba. Sha ngamdrotsi yo zinu, mwende mwangaliye mndru wano privé ulo Pangani na mndru ya Djuhamuo na mndru ya Surumene, mwende mdje mbe ritiliye maradhi hayao, halafu eze commentaire yaho, walapvizao, inu walo, ola, no walo, ola. Yapvo ngamtsuko hunga madhambi pvatsina utosha nezi mpareni. Apvo ngapvo beyi. Wa journaliste. Amba kamera ule ni hamba telefoni ule ule inu. Emana, emuniyo, hende hafungwa hangamiya. Haina usiku toko bidi wake mpango, wahe dhulma iliyo, asabidi yatengeze udjulao, au kama ada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa balaku. Sha leo, wandru wadhulumiwa, kamtsina mhama habo ula wahafa mwadoredjeze. Sha leo, eba nge funga wa echeza mbi. Namdahiliye owatsona wandru tsena, namdahiliye owauwa, namdahiliye owafunga. Babwana, yewona hamali, yewona havu, yewona hawakati ya makaulu. Apvo nge, otimizi watukufu, zikamtsana mbe ukana. Wende ukati na wana wawani, uli mtehe, etwabiri, yada pirizo. No Arabu wamba ma khufiya a'dham, wa huwa ma khafiya a'dham. Izo mtso uzidjuwa izo ndeze ndziya. Mndru una pirizo, autsambaza madzitso, kapvatsi mndru hamba tsi djao. Usha ukana mndru ahibiwa dhahabu. Udja ngwambo ukana pvanu, lolo kweli pvahiba dhahabu itso laki, sha, o pvahalo mana ndo nguzu, efasiri apvo na mubuli yarenge mbapvi yinu, ha? Ba wazinga ra indji wa mdedjezani. Iyo kalima la journaliste, wamba ruko mbadizo. Kedjaliwa apvo basi udaza. Ekudjadjuwa bobo eduka ngapvo dhuluma. E Facebook ngodjo unambiya wifahari inde hazi ndoni yoruma mahamira ruwa ntsingo yangu. Uka ngapvo dhuluma. Ya mafutshari. Imida mndru wa siko koshona ndo ureba cha ilarifu na madakazo. Eba na mtsobe za ilarifu wa Arabie Saoudite. Juzi kama ni sofu na wa Ikoni. E msiba wa Ikoni wa Arabie Saoudite juzi. Wale ilarifu tisha baba na mbali yao. Wamlata iho. Kama biyo nye ilarifu wa mdi wazi ha. Ola ya rimada na madakazo. Kwa na umuna tsena. Yetso ka bahati. Sha juzi ndo ya mwiso ka Arabie Saoudite, wamba ukana na mdjambo nga mndru mambo hitowe, baka mno shindo mangaliya. Wapviri, woka maliso efu, wode yaka utongeza madagazo yafe, bayina ila rifore ndezile uzidi. Bayina, mndru ya doka konsila Dubai para Abdullahi Saidi. Wode yaka bayina Adamu Mohamed na Ghulam Ali, piya. Wamba ngwadahiliya haki, wende dungu wa ntsoma bihoni, ha Azali na kamaliso efu. Haina mndru mdjamushi yangu bayi katsu, djiya bana rume zere zozini ya beza kweli. Wala mbonzo bahazi ya wanzo wamba mkote bohe ya, wamba shuwa na ulezi. Haizo, tsanzando bobo idi ya uka, maudu ngodjo dja apvo, wende wa mdudo ishili ya msaidiye ze ndrabo ni wahe mahakama neze djaye, neze djo, tadoni. Sha kuna udja wa bunge za kweli za bishiho, wonese dhuluma iliyo. Ili nde Mwenyezi Mungu atuka utoshono ndo sha izi nda zinu rizamba, basi Mwenyezi Mungu hamba harumwa Qur'an hamba, قال ألم أقل لك. Esi nuka djama biyani. Ya ukana pvanu kartsina tsi. Zinu zori kazari wa miyeli pvanu, ngambo kalima na miso, harumwa ndo siasa. Wantsi ledje zida pvanu, sha ndja isa twamaya. Emana na ledjeya, tsi ndjiya muoni pvanu apvasa inu dja somare. Nitunde, eba nde namna inu atani. Atona ma, emhadisi mungu hadisi kwa tsuno na hako. Tsi ndjiya muoni ata tsi parisa mahabari ya ukana. Wale sha rishinda. Owandru lelo radjuwa ritsungu amba mna mvoti Macron, na mvoti Le Pen, na mvoti wanu. Esha rishinda wana riwano nao. Wamba na bode magale wala wandru za shonga piya. Kapvatsi kwatsu yelewana hata mndru mdzima utso mtrendeza. Aweke muwamba mtowa woyi kairiwo ibari so kubalili mdungu woyi maza shonga woyi. Wala, wazo waregeze, tana ukubali bayi mndru woyi watrendeze mdzima ya watrende. Ezo kola wizo ndrabo bwa Komori. Zende za kweli. Awe ngena mkarabi. Mdjuwe ya ukana. Ranyirao, ngapvo wenda wasinyale ya ukana, ngapvo djo djiri guerre civile, eka Azali hafu. Zamani pvadjo djiri guerre civile. Sisi wasi sisi twende ridjiwe rife, djapvo ritsuko udjibana, ritso kubali raha pvanu djezi appel za paro na wanyama pvoko wadja pvanu. Apvo nge eka kamtsura Mwenyezi Mungu, kamsikini yeze famiyi zahanyu, mwasikiniya, uri wa mbakishani, ritso djaliwa kipvanu, ritso dzila dja mfira tabasi. Waka mdzima yakubali ya uka. Ngondo ya rushari wafikiana piya Kongo rafanya mwezi. eka kudja kubali mwezi uwo wafanye sharia, sontsi pia ngaridjo urudi riso pareni, apvasa roroha, Azali isa hafu, roroha kapvatsi udjo kadjao. Sisi rilo pvanu ngamumshukuruni, ba mu étouffer Azali. Haina usiku mfumaro lo mfumbili pvanu. Ba igo mshipa umbia zangu so djuhamba na waone soka ngami mnono. Pvanu ngwambo ngodo Arabie Saoudite, ede afanye umra, zandani kuna udjo uhiba mali za wandru. Watsu umra mba indru wahala. Ba Umar bin al-Khattab, ema mufti walona wao, kwana uhambia. Wakati ambaye ndo yarengeze Al-Kaaba ya idécorer dje statue ila. Hamba nado pvaza Al-Kaaba neze mba zaho wanadamu, ngizo vide. Eze mba zaho wa Komori, izo ngizo aula rahana ba umra ya haho ba Azali. Wa kuti mtwahirifu wa Azali. Yapvo ngudjo bali ye kipu na wa mtsudja pia ya kama wale sala kati ya ndo mpira, wale wado suhuli ya mutile mafoto. Ndo pia tshona harumwa Al-Kaaba al-Musharrafa. Yake kalili, yake katsusa mihono. Sha mndru ngudjo harumwa Al-Kaaba, ati Al-Kaaba ngo ibo dingo dozi msena mna inu. Isi ntobi ndezi hizi. Wada fanya ibada, na wada fanya sinema. Hamba kwa ngodo lapitali, wada angalie cocktail. Na rebo, mwana mshaha ya isa mtele ya hula hidi, wala ida ya tuwa fundi wa ngoma rumbo, fundi Athumani, Tongwe. Haisanga uho ngumlido, sha pvo ngwandzo yala tsowahu, ngufanyo hama Chris Hotel, ngufanyo hama ngodo Arabie Saoudite, yafanyo umra, hata dusa pvo yarenge de hili, yele mndru wa utso uredjei kamwa. Namwambe amina mpaka sina tsena. Apvo nge, watukufu, nikandza nimwambieni ukao. Waka mwona ubo mafundi, nyontsi pia mfanya matsi wa Komori. Nyontsi pia mfanya matsi wa Komori. Mbaza, swadaka msihiri, swadaka mna likoli. Wewe usome, djo usomese mafundi, tijau. Usome, usomese, sha kudja soma djo ukadjana na association na wa likoli, izo ngapvo ma bailleurs de fonds, ngapvo sirikali, ngapvo ministre de la santé, ngapvo ministre de l'enseignement, izo zontsi pia ngizo na wenyizo, na mtsambo ka ngorendo nayi, haina darasa twandza yende, ngorendo nayi, ngorendo nayi, ngotamba ne tawe. Sha ngamumbarili yao, mwana wasubuti hata mke daraja ya uka, ini rambo intsi dini, be mrombele ya mfaume. Hata ze shuruti za mfaume yandza yake mnono, yake na akili, yaone zidjiriyo, yadjuwe. O, alo baona elfu shari, ngwamba ungilo nge mnono, nge djaga barsingi, katsina hata ba problème. Na wadja ni hendo rongo, hata djose mikro mtso mwona ngutso da cha uwetsi. Hata Fatiha kadja itimizi mndru mkoyo hima harumwa zile razira ndaro. Eze ventilateur ufikiri bana zilanga ziuziwa ushindo ni, mwana juzi ze ventilateur za mzilizi. Wallah. Halafu wadora ndio ndabe ukange mnono. Kena ukiwa na ngari mvoti, ibidi ridjuwe état de santé yahe ya tawali ya wandru. Parce que, wallah, ngari kana bombe atomique, eka ya Azali wala suka heme butori fupi ya si wa Komori. Nge mwade, na mumsuzi se baro ya mnono, ya sisa misenje, ya juze mwana isa tubu haya ya voti. Zali zora kanzari mwambieni watukufu. Haizo, ngaridjo umwambiani ya uka. Enyi mafundi, ngammonao. Enyi mafundi, ngammonao. Nebe alali hatsi wamba ngwariro mo Fatiha. Ngeambia o wandru leba na ubali hatsi wandru ngo udjuswa na tamati no mhogo. Mhogo 400, kada mino ukwezi wizine, kamgwa pvendzi. Wakati wa mdja utubu, baga mdjo nao malaba, sha sisi zo rafanya pvanu, ema hamine inu, Mwenyezi Mungu ndo udjo rilipva. Shela mna ritsanganya pvanu, kudjo ritsanganya harumwa mbepvo, insha Allahu Taala. Basi isi kapvatsi ulo na duti pvanu ya uka, eba na mdjuka ula hindri lelo. Ra mfira, nkuhu, ra nyama, ra atezikale, ne madjandze pia ya barizo mwezironi. Esha ula lisho hunu farata. Kapvatsi ula nazi apvanu udjo kamba misila ka ula bahiru. Kapvatsi udjo kamba na nibali wana la bushi ba mkino mdjo urengwa. Kapvatsi udjo kamba ikati swali, nga mdjo kamba mama chini yele haucho uchao. Pia ngizo bo Komori. Namdishiye basi, si kartsina problème, ya udjuka mwade ngena lapitali, haina mndru udjo kwanza ende pvahanu ngaweze ntsi ya nezetike ne magari. Sha wanu ngari msikini wa yoni, weze bari mfimbo zero, na msibale zero vizo, na wana tamati, mwende Beit Salam, mwende mwambe, una bo mwendza shonga pvanu, wamba uri wanu wa emergency, na yena mna ruona, ngori bo kaburini. Wote bo kaburini mtima mtima. Eza miso zambishiya pvanu. Namna udjo wa Komori, mkubali kwani, mwende mwambe ti hada nyina fujari ilo, wala yasi mwabari ili kwa tumba unanifi. Haina mlezi, ya paro ona, eka ngapvo mfiyani wa lipanga nyine, esha itoshi yolao, basi eka mkaza maski ngamyelao, mna djubuju, mna kakati, mna kihiro, mna muhunga, haina mndru trende tahe de haro no bala. Wakomori wali radhi kwa wananyasi, ngwawoni tsena mna iyo. Wanu kwatsafa harumwa osea, wanu wafu harumwa, wana bahari wekayao. Enga wanu walozi walona fiya zaza kweli, watunga ukweli watu Paris. Sha Azali, wapvendzao, hauka wadjo uka ila mvio ya bobo, yabe djusiwa nera tubidi djusiwa, wamba pvanu wono sema binda yanu, wadjo udunga yapvo, wa Paris, mbahindru, wadjo udjoka inuti ya mvio ya communiqué idjuha, ninu bombo la ola, halafu watsaua, o wananyasi, wabelwa ni fisha Mwenyezi Mungu djo djaaliya ikengwa harumwa ndo yahaye, sisi izo raomba dua, ngarisina uaminifu ya uka Mwenyezi Mungu djo ribado kamgwa pvendze, hauka ze mvu zatru zinu wakati unu, inu hamba saya mashukura. جزاء وكان سعيكم مشكورا, wakati mwana tsaoni pvanu. ورب الكعبة، أقسم بالله yauka. Wakahudja, haina mbugo tsotuka ulipva hini ha. Sisi rilo pvanu hata leo ne zenza. Mwenyezi Mungu ndo udjo rilipva uka ngarisitini ya wandru. Ngapvo sa wapiha shilo yapvo, ngapvo sa watsodjuwa ngwatsuka ulipva ndapvi, sha karitsina hata problème ya madji, karitsina problème ya shahula, karitsina problème ya mandje, sha ngari msikini ya wani, ni mgame ya Azali ne koti. C'est décourageant, sha imana rifanya wo apvasa tsi ndani, ngarifanya ha Mwenyezi Mungu. Apvo nge, haina ya omba dua, Mwenyezi Mungu amnikale djawabu, na omba dua Mwenyezi Mungu udjo ridjibu. Sha pvanu watsuka towa Azali hale, tsuka kadjaishiya. Sha kandza riwafikiane ka ewanu wo mtowa, e udjo renga ndo. Mtsidjo mtowa, itsobidi sere tsimana ne mwanama Ali. Yapvo nge biyani wanu nani yokana, bwani, hauna fevu, papa, urishane pvanu, nge Mwenyezi Mungu yarinika uka harambia ukana, وعلى نيتكم ترزقون. Owandji yani pia ni mkoto de vashe. Owandji, Mwenyezi Mungu ngudjo zari dawo, namshukuru Mwenyezi Mungu Azali wetu kahau. Bana mdjo ndo amba, ola rikada sina we, bana ola rido amba ndo djiko rutende. Mwenyezi Mungu ngudjo ka wendji wantso ndo wavashe, owendji wantso ndo wahibe dju wahiba, owendji wantso ndo waredjeze, yo ndo imani ya Mwenyezi Mungu atso rikubaliya dua. Hawu arikubaliya sha ngwandzo, wakati udjo ka munasibu. فنسأل الله أن يتقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل صيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم أرنا فيك عجائب قدرتك لهذا الظالم عثمان غزالي. اللهم اقتله بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا بركة ليلة القدر. اللهم ارزقنا ليلة القدر. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم من أراد بنا وجزر القمر والمسلمين خيرا فأجر الخير عنده، ومن أراد بنا والمسلمين وجزر القمر شرا فاشغله في نفسه. اللهم عليك بالظالمين. اللهم عليك بالظالمين. اللهم عليك بالظالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. ارحم موتانا وموتى المسلمين. اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ها نحن ندعوك في هذا ساعة الإجابة، ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. واجعلنا مع سيد الدعاة المصطفى كما جعلتنا في هذه الساحة ريبوبليك في جنته ودار إقامته ومستقر رحمته. إنه نعم المولى ونعم النصير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والعفو منكم وجزاكم الله خيرا.